Pilahan ini pamatiyag daw, diri ini parking, ayaw paghinambog. May damang nga tao nga naghuhulad dinhi, ipaw inabot murag harihan kaleyati. Nagparadak ka pa, gugsugad hin artista, murag imo ang kalsada, yawa ka nga pista. Klaro na good ang linya, adaha at tubangan, pero imo gihapon ginhimo nga imo paradahan. Budlot ka man, waray ka ba mata? O basi ang utok mo na wara ka rinderya? Ginbutang mo ang auto nga waray ka alo-alo, murag waray ka ginpada ko nga may modo. Pilahan ini, diri parkingan, budlot ka man, murag waray ka alam. Ayaw paghara amon agiyangan, kay diri ini imo kalibutan, animal ka man. Piliha ini, diri parkingan, pero'y ayaw pag-inugoy nga murag labaw ka man. Kon karuyag mo mapat, pangitahin lugar, diri ha pilahan nga ginhimo mo pagud kara. May danan naglinya, tikang pagkaaga, ikaw inabot, murag VIP nga lata. Waray ka ba nahuyahan, imo ginbuhat, murag may seminar kahan paonan o magin pataka. Dian imo batasan, murag ginluto ha kanal, tapos ang desisyon mo murag pirme sablay. Imbes umundang kangan magpakatawo, nagpadayon ka pa, yawa ka buangon. Good no! Hoy dong pamakiya ini nga istorya, diri tanan lugar para ha imo drama. Kon budlay para ha imo ang pagsabot, basi kinahanglan mo sinboard nga dako, bawal ang tanga dinhi. Kilahanan ni diri parkingan, budlot ka man murad kaw ang harihan kabuang. Respeto laon ta ha mga tawo didi, kay ang pilahan para hatarong diri ha mga labad ha ulo nga pariho ha ini ko diri. Mila ha ini diri parkingan, budlot ka man balhim nida, ayaw pagyaw-ayawan, ikaw ang pinakayawan. Talo kinadatin niya!